Hallelujah! Ti pusiya ka piɛhiri pam ni zuna kpeema maa m-bo lan zaŋ piɛhibu n-ti ban kam di sa suŋ ti ka ti kpeem zuna dabisili wa ni hali korona doli wa ka tin daa kpe ni ka naai tamsiya ka bɛ naara ka na kpalim beni. Amaa ya chɛ ka ti suhira ni Naawuni ni kpalim niŋ ti alibarika o yiko ni ka ti na kpalim n-kpeem nu din simdi seem. Hali ka ti na kpalim m-baŋ ni Naawuni yiko ŋɔ nyɛ seem hali saha dama. Zuna ti kpalim ni m-bamsiri Ezekiel jema dugu maa, ka ti ni yi bamsi maa ti zaan tɔliga nyɛla bunsesi andaabu bɛ Ezekiel jema dugu maa ni, ni di to ni ti gbaai bunsia gbinni ni Ezekiel jema dugu maa daa nyɛla ŋmamsili ka Naawuni daa zaŋ n-wuli so ni Naawuni daa bo yɛli Ezekiel ni ba meem lala taabu jema dugu tiŋgbani ŋɔ ni, amaa di ŋɔ wulisirila Jɛrusalɛm paala ŋɔ ti yɛn nyɛ seem. Ni Sulemaana jema dugu la daa nyɛla bunsia, ka ni daa nyɛ bunsia Naawuni ŋɔ daa chɛ ka ba me hali dunia ŋɔ ni. Ni amaa Ezekiel ŋɔ jema dugu maa nyɛla bunsia ka n daa nyɛ alizanda din ni. Ni amaa Naawuni daa be lala taabu jema duri abayi wa zasa ni. Ni hali Naawuni naam ni o jilima daa be lala taabu jema duri wa ni. Ni di ŋɔ wulisiri Naawuni ŋun be yaɣisi sa dunia ni din maa ni hali alizanda ni din ni. Ni dunia ni jema dugu maa daa nyɛla bunsiya ban yɛn me dunia ŋɔ ni ka o ni sigina, Naawuni ni sigina ni hali m-be ni o niriba ni. Iya Exodus gbaŋ puuni litaafi yɛli ni bee o daa yɛli Moses ni Anabi Musa ni yɛn mem lala taabu jema zii maa ka ni sigina Naawuni ni sigina kaman n niriba tɔɣisi nti taaba hali Iden puu la ni. Lala taabu nua nyɛli ka Naawuni daa sigiri na hali Iden puu maa ni ka ŋɔ niriba maa daa mali dolintaɣitali ni taaba. Dinzuɣu lala taabu jema duɣa daa nyɛla bunsɛla din ni tooi zaŋ ti nimbia n-nya ka siɣisi gba. Lala taabu n-gba wurisiri Yisa Masia niŋgbina ŋɔ daa nyɛ seem, ŋɔ daa nyɛ Naawuni n-nyɛ siini ka siɣina dunia ŋɔ ni n-chana ni o paai o niriba m-be ti saani hali ka tiligi ti ni o niŋgbina ni. Dinzuɣu lala taabu jema duɣa wurisirila lala taabu Sulemana jema dugsiya kan ka ba daa me dunia ŋɔ ni maa bee kan ka o daa me dunia ŋɔ ni maa wurisirila Yisa Masia niŋgbina maa ni hali siini gba jema dugu ho Ezekiel ŋɔ daa Naawuni ŋɔ daa yo o nini ka o nya jema dugsiya ŋɔ maa. Lala taabu maa mi gba wurisirila siini bee alizanda ni jema dugu maa ka di wurisirila ni Yisa Masia gba siini la. Yisa Masia yini maa o daa nyɛla siini ka lahi nyɛ niŋgbina ni. Ni dinzuɣu di ŋɔ mi zaa kpa talasi ka di lahi nyɛ yimo. Yisa Masia gba mala bɔɣili buyi ka di nyɛla siini ni niŋgbina ni. Ni ti gɔsi waliginsim Ezekiel jema dugu maa ni Sulemana jema dugu maa. Ya di chɛ ka ti gɔhiri ni a ŋɔ nyɛla bunsɛsi n waligi taaba pam ni sia nyɛla alizanda ni ka sia nya hali dunia ŋɔ ni. Ni ti yɛn gɔhi bunsɛli maa nyɛla bɔn daa be Sulemana. jɛma dugu maa ni ka daa ka Ezekiel jɛma dugu la ni. Daŋ ni nyɛla Daŋ din maa nyɛla hali lasia kaŋ daa mali kom, ka maalimaali maa daa yi pia ban nusi ni la. Ni ka ŋɔni daa nyɛ jɛma zii maa ni binkpulisiya kam be kpawa nyaa lava bee leva. Littaafi yɛti ni ni ninsaali beebu ni ku nyɛla ŋɔn Naawuni maa doli n-taɣi ni taaba. Ni dinzuɣu lala taabu jɛma ziiwa maa daa nyɛla binshɛli nyɛ daadam ni Naawuni ŋɔn yɛn tɔɣisi n-ti taaba yaɣisiya. Ni a ŋɔ zasa daa nyɛla binsisa ni yɛn kpɛ m-paai ka ŋɔ m-paai ka ŋɔ m-paai hali nti paai Naawuni beebu zii maa. Kodozum sia ka m be puuni ŋɔ maa nya Naawuni beebu zii maa ni n ni ka Naawuni daa yɛli ni n sigina kaman yɛnim tɔɣisi n-ti taaba n ni ni lala taabu soli maa n-nyɛ so sia kan hali ban kam zasa nyɛ taali tumdiba bee ti zasa ŋɔ yɛn nyɛ tiliginsim yaɣisiya. Ni hali Naawuni jɛma zii maa ni ka ti nyari Naawuni ni ti yi kpɛya hali lala taabu zaɣ noli maa ni n-chaŋ m-maali malima n-ti Naawuni, din saha ka Sii Kasi maa chana ti saani lava maa ni bee hali laa maa ni kom maa ni Yisa Masia mi gba daa chana n-niŋ di ŋɔ n-ti ti. Ŋɔ ni daa zaani lala taabu kom ŋɔ daa ziini n-kpi dɔpuuli zuɣu n-ti ti. Ni hali lala taabu Yisa Masia ŋɔ mi niŋ ŋɔ daa niŋ bunsɛla maa n-sɔŋ ka ti baŋ Naawuni ka mali dolintaai suŋ ni Naawuni ni ti chana baŋ Naawuni ka mali dolintaai suŋ ni ŋɔna. Ni Sii Kasi maa zuɣu ka ni suŋ ti ka ti chana hali m-paai Naawuni na ŋɔ nyɛ ti ba maa. Ni hali ti ti paai ni Naawuni naam bee Naawuni jilima neesim gba be ti saani. Ni ti ku tooi n-nya taali chaŋ piɛŋi ka di kani Sii Kasi maa n-dolisi ti. Ni ni di kani hali ti kpɛna jɛma zii maa ka ti nya taali chaŋ piɛŋi ka Sii Kasi maa ka ti saani, ti ni yi dunia ni yaasa na lan kpalim be hali ti taali tumpu ni. Sam suuri 21 di kaali 21. Ni na Dawuda ŋɔn daa tum zina ni Bɛtseba. O daa baŋ ni o tum taali ka daa buɣisi champɛŋi hali ka daa yɛta ni taali tumpu maa ŋɔn jiligiri na seem. Dinzuɣu o daa mi ni Sii Kasi maa yi ka o saani o ni kpalim tumna lala taabu zina wa, ka daa yɛli Naawuni, Naawuni, di zaŋ i Sii Kasi ka chɛ ma. Ni di daa kani hoo chiriŋ n-daa paai o, amaa di daa ku nyaa hali alahichi sesi aŋkamdi sa doli daadam zuɣu ku daa ti chaŋ niŋ lala wa. Ni din zuɣu o daa yɛn ni o daa baŋya Naa Dauda daa baŋ ni Sii Kasi maa ku kɔŋ ni n-tooi suŋ o. Ka o ku kpalim tumdi lala tahibu zina maa. Dinzuɣu ya chɛ ka ti kpalim suhira hali saha shɛli ti ni beni ŋɔ ni ti kasi ni tɔɣisi n-ti ti n-ni suŋ ti ka ti ku labi n-ku kpalim be dunia taali timpuni bee alahichi dim ni hali ka ti taali dim nya champiɛŋi o Naawuni ŋɔ daa niŋ binshɛli n-ti ti maa bee Yisa Masia ŋɔ daa niŋ shɛli n-ti ti maa. Ni Jɔn suuri ata di kahili ata zaŋ paai anu yɛti ni sai ka ti nya dɔɣim paali yi kom ni kasi na. Ni sai ka ti zaŋ ti niŋgbun kura maa bee ti beebu kura maa m-basi ka zaŋ niŋgbun paala maa n-yɛ bee suturi paala maa n-yɛ. Ni bunshɛsi a ni daa ka Ɛzikiel jilima dugu maa ni din pa buyini ni di ŋmana ho i mali jalli n-ti ŋmaai jalli maa ka bunzia la zii kani bee din yɛn naai bia la zii kani. Dinzuɣu n ŋmansi ho Ezekiel jɛma dugu maa ŋɔ daa nyɛ same. Dinzuɣu Ezekiel jɛma dugu maa ni ni teebuli sia kan ka boroboro daa pahi la ni fili lala ni hali tulaale sisa ban daa nyuri la a gba daa ka lala taabu jɛma dugu maa ni. Yisa Masia daa yɛla Jɔn suuri ayobu di kaali pihinahi ni ayopɔi zaŋ paai 21 yɛ daa yɛli ni ŋɔni n-nyɛ boroboro sia din yi alizanda ni na. Ŋɔni n-nyɛ neesim. Ni ka ŋɔni ni Jɔn suuri 14 ka ŋɔni ni ka nyɔnvuli daa beni ka lala taabu nyɔnvuli maa daa nyɛla dunia neesim ti daadam. Kahigili gbaŋ ni suuri 21 di kaali 63 gba yɛta ni ŋɔni n-daa nyɛ hali pili la ka ti bi boori neesim sia zasa n-gala ŋɔna ni hali i mi gɔsi tulaale nyuma sɛsa an ka bi daa nyuri maa mini gba wulisiri hali daadam bee Naawuni niriba wunsusa ŋɔ daa nyɛ shɛli n-tiri Naawuni. Kahigili gbaŋ ni suuri anii di kaali asa zaŋ paai anaasi. Hali Hiburu ni ti nya lala taabu daa ziiwa ka hali malimmalim din maa daa yi zaŋ kani n-nyua tulaale wa n-kpe Naawuni zaa zii maa. Ni lala taabu daa ziiwa bee tulaale nyumo ŋɔ daa be yaɣa maa daa bela kasi ziila ka malimmalim din maa yi nyua di n-zaŋ kpe kasi mini kasi zii maa. Amaa Hiburu gbaŋ ni yɛti ni di daa bela kasi mini kasi zii maa gba. Ni dinzuɣu di ni wulisi lala taabu tulaale nyumo nyɛbu maa daa wulisirila Naawuni niriba wunsuhigu. Dinzuɣu ni ti wunsusa n-nyɛ binshɛli din yɛn zaŋ ti boori ma n-yi dunia ŋɔ ni m-paai Naawuni yili. Dinzuɣu ka wunsuhigu nyɛ din kpa. Ni hali ti jema zia binshɛli kam zasa din be ti jema ni nyɛla binshɛli din ziri hali ti boori ma n-yiri dunia ŋɔ ni n-chani alizanda ni Naawuni sani. Hali ka Naawuni mun gba labisiri ti alibarika ni binshɛli kam zasa ti ni boori n-tiri ti na dunia ŋɔ ni. Dinzuɣu lala taabu tulaale nyuma nyɔbɔ gba daa zia lala taabu daa ziini. Ni din daa pahi ata daa nyɛla bun ligiri shɛli ka n daa ligiri hali kasi mini kasi zii la, ka di nya maalimaali toon daan maa kukɔŋ daa nya n-kpe bɛ ni maa. Ni n dab nadim suuri ayobu di kaali 41. N ni maa yɛli ti ti ni ni hali jɛma dugu maa puuni maa lala taabu daa ligimi zaɣ noli maa ka ku nyaŋ ka i ku nyaŋ kpe kasi mini kasi zii la. Ni ka di nya ko zia taabu n-nyɛ ka n ligira. Hali piiliŋ maa bee Adam ni o puɣa ŋɔ daa chisi Naawuni nooli garden Eden puu maa ni maa, di ŋɔna hali Naawuni ŋɔ daa zaŋ malaika shɛba ka ba chaŋ guli nyɔvuli tia la, lala taabu nua n-wulisi salo bee Sulemaana jɛma duu maa lala taabu bunligiligu ŋɔ n-daa nyɛ bunsia. Ni lala taabu ba saha maa bee Jiu dima, Yahudia dim saha maa ni so yi daa kɔŋ o nyɔvuli. Ni di nyɛla so yi daa kɔŋ o nyɔvuli ka seba zɛbɛ ni bɛ tɔya hali ba sutura dima. Ni Yisa Masia ŋun gba daa kpi Mak suuri 15. Di kaali 39 ni ka Yisa Masia daa kaasi ka daa vuusi o naali vuusim, ka lala taabu bunligiri sia kam daa be jɛma duguni maa daa purigi buyi ni din ŋɔ daa wulisi la hoo hali maalimaali toondan maa sutura ni di daa nyɛla ka daa nyɛla bunsia kam daa ligiri Naawuni bebu zia ka sokam zaa ku tooi nya bɛ m-paai Naawuni. Ni di zuɣu o kum maa ni maa so daa nya ka tua hali o kpaligu bee o sutura ka di nya Naawuni la. Ni lala taabu sutura ŋɔ daa tua maa n-wulisi ni lala taabu saha maa hali ti na kpalim m-be chiriŋ ni bee ti na kpalim be ti alahichi ni gba, amaa bee alahichi tumdiba, amaa ti ni tooi n-yi paai Naawuni. Ni lala taabu saha maa daa nyɛla saha hali ban nya alahichi dima ba daa chana ni ban nya hali Naawuni bee ba daa chana Naawuni tooni bee ba daa chana Naawuni sani, Naawuni daa yi ŋme ban kuni. Amaa Yisa Masia ŋɔ daa niŋ bunseli maa zuɣu daa yi chani ka hali tinim ban nyɛ alahichi dima ti ni tooi vuhim pɔri Naawuni na. Ni Hiburu suuri pii wulisi ti ni pumpɔŋɔ m mabisi ti ni tooi chana m-paai Naawuni sani ka di nyɛla Yisa Masia zim maa zuɣu. Ni hali ti na kpalim nyɛ alahichi tumni gba, amaa Yisa Masia zii ŋɔ m-pia ti maa zuɣu ti ni tooi m-pɔli Naawuni na. Ni naani din daa ka Ezekiel jɛma dugu maa ni daa nyɛla Naawuni zii zii maa. Ni lala taabu zii zii wa n-daa nyɛ bunsia Naawuni ŋɔ n-daa yi sigina n-daa tɔɣisi n-ti o daadam. Ni lala taabu Naawuni zii zii adalikauli ni daa nyɛla bunsia ka hali zalikpam pii maa ba daa sɔbi a niŋ a lala taabu o zii zii wa maa ni adaka maa puuni, ka di ŋɔ muni wulisi hali Naawuni ŋɔ daa mi diibu, Naawuni ŋɔ daa mi mana la bee diibu la n-ti Izraɛl din yo ni maa, lala taabu diibu maa gba daa be a ni. Amaa Yisa Masia n-daa yi chana n-nya lala taabu yɛligu wa ni lala taabu diibu wa. Ni a ŋɔ bunsisi an kamdi sa an ka ti tɔɣiso a daa kpaya tallasi pam Sulemaana jɛma dugɔ ni, amaa Ezekiel jɛma dugɔ ni a daa kani. Ni din ŋɔ wulisi ti ni a ŋɔ zasa daa nyɛla bunsisi an daa buɣisiri Yisa Masia. Yisa Masia daa chana ka alizasa niŋ paali bee ŋɔ daa kpi dɔpuuli zugu maa n-che ka a ŋɔ zasa niŋ paali. Di che ka ti gɔsi Hiburu suuri awai di kaali 44. Ni di zuɣu Yisa Masia ŋun daa zaŋ o maŋa m-maai talima n-ti daadam alahichi zasa ni ŋɔ ni nyɛ ti tiliginsim. Ni di zuɣu Ni di zuɣu o ni chana yasa nti ban kamdi sa bilaa mali taali, ka ban kamdi sa bilaa mali taali wa gbini wusa o yɛn chani na nti ban kam yi nya kasi bɔzuŋ o ni tum binshɛli nti ba la zuɣu. O yi labina, o yɛn chani na n-zaŋ ti n-kuli. O yi labina, o yɛn zaŋ ti n-kuli n-chaŋ lala taabu alizanda ni jɛma ziiwa maa, ka nya Ezekiel ŋɔ daa nyɛ bunsia wa. Di chɛ ka ti gɔsi kaakili gbaŋ ni suuri 41 ni kaali 42. Ni ka n daa nya ka jɛma du kabɛni ni bɔzugu Naawuni n-daa nya neesim ma m-be lala taabu jɛma dugu maa ni. Ni di ŋɔ wulisi ti ni Naawuni n-nya jɛma dugu maa maŋmaŋa bee Yisa Masia n-nyɛ jɛma dugu maa maŋmaŋa. Ni kahigi gba ni suuri 42 di kaali 50 yɛti ni ka lala taabu saha maa yuŋɔ ku beni ka hali ti ku lahi boori fulla bee laati n-ni bɔzugu Naawuni n-yɛn nyɛ neesim ni ka ŋɔna ni nyɛ naaba hali ni wayo. Ni hali ko seebu din ka din daa pɔbiri n-yiri hali Ezekiel jɛma dugu maa ni yiri maa n-gba zɛ hali ko seebu din daa be laa ni ka maalimaŋ din maa piɛri ba nuusi n-ni maa. Dinzuɣu saha kam zasa ti diɛri yɛligu maa. Ti diɛri yɛligu maa, yɛligu maa nyɛ si ti ni piɛri ti. Di zuɣu ti bi lahi bo lala taabo hali laa ka n daa mali ko shɛli din ka maalimaali yi piɛri ba nusi Sulemaana jɛma duɣu ni maa. Di zuɣu Yisa Masia n yi nya n zani a ŋɔ zata daa zini hali tulaale kuma nyobila zia ni lala taabo komoa ni boroboro sisa an daa be teebuli zuɣu. Ni n-tɛsɛn buna maa dabila dɔsi din zuɣu nya din fɔsi maa. Ni ti kɔmputa din maa n daa mali daami la. Din zuɣu ni din zuɣu hali Sisila bilan kpa talasi an kam di sa daa wulisi Yisa Masia maa di bilan kpa talasi Yisa Masia n yi chana n nya maŋmaŋ maa. Ni bunseli din ku beni n nyɛ yini n wulisi hali din daa be Ezekiel jɛma duɣu maa ni Sulemana jɛma duɣu maa ni maa. Ni di ku nyɛla kan maa yini n daa ku nyɛ kan beni ka kan n daa nyɛ ban daa nyori binkɔbiri yaɣasiya n tiri Naawuni la ka ka be hali jɛma duɣu maa sunsuuni maa. Naawuni bee Yisa Masia ŋun daa chana n ku o maŋa ho bari kuri binkɔbiri sem n nyori n tihiri Naawuni maa. Ŋɔna ni lamna ka be ti saani ŋɔni nyɛ jɛma duɣu maa, ŋɔni nyɛ ko shɛli din ti ti nyɛvuli maa, ŋɔni nyɛ boroboro shɛli din yi alizanda ni ŋa, ŋɔni nyɛ nyɛvuli, ŋɔni nyɛ neesim. Ni din zuɣu saha ŋɔ ti bi lahi bori hali yaɣasiya ban dee kuri binkɔbiri nyeri n tiri Naawuni maa bɔzuɣu ŋɔna o zaŋ asasa ka a na paali. Yisa Masia daa yɛli ni mani nyɛ ego emi Hibru ni di nya Yahweh. Ana Musa ŋɔ daa boosi Naawuni i yuuli nyɛla bɔ n yi chaŋi Israel dima yi boosi ma n yɛ yɛli ba la wula. Ni Naawuni daa yɛli ni n nyɛ ma yɛ nyɛ so bee nyɛla ma nyɛ so n yuuli la i chaŋi n yɛli ba. Yisa Masia ŋɔ gba daa chana o daa yɛ mani nya ma nyɛ so maa mani nya. Ni gafala n bi baŋ ni ho ti da bi nyɛra ni Yisa Masia daa yɛla ni mani nya ma nyɛ so ego emi. Ni Naawuni ŋɔ daa yɛli Musa ni o chama yɛli hali Israel dima yi boosu ni ŋɔ tum ŋɔ yɛli ba ni ŋɔ nyɛ so la tum ba. Yisa Masia daa yɛli ŋɔ ni nya boroboro din yi alizanda na, ŋɔ ni nya hali koom, ŋɔ ni nya neesim. Yisa Masia daa ku kpalim yɛti ni mani nya, mani nya, mani nya. Ni lala sahabu abasawa nyɛla bunsɛsɛ an daa be hali. Sulemana chɛma dugu maa ni, amaa hali Ezekiel jɛma dugu maa daa bi nyɛla kunselin Naawuni ŋun wulisi Ezekiel ni ba mɛ jɛma dugu maa dunia ŋɔ ni. Ni ka bi nyɛla bunsia kan wulisi ti ni ti yɛ chaŋ yaɣasiya, ka bi nyɛla bunsia kan yɛ di timpaai yaɣasiya, amaa ka ku nyɛla Naawuni maŋmaŋa bee Yisa Masia maŋmaŋa. Di zuɣu naali Jeremaya suri asa di kaali 29 ni hali saha maa ni ti chana ya yi ti zuwa ka yɛligi n-jiligi lala taabo daa ziiwa bee tiŋgbani ŋɔ ni, ni ba ku ti lan yɛli ni hali Naawuni yaasa ni hali ka ba ku lan tiya gba, ka ba ku lan tiya bee ba ku lan chɛ bunshɛli kam di sa yaasa ni ti be wuni di bi lan kpa talasi ni ti lan buɣisi bunshɛli zaasa yɛla. N suhu nyɛla Yisa Masia ni nya hali boroboro maa ti ti ŋɔ ni nya neesim maa ni yɛlimaŋ ni tinim. N suhu nyɛla tinim be o sani ku be ti ni, ka ŋɔ ni yɛn nya boroboro n tiri ti ni hali ka tinim ni tooi susi ya tiyama ni saha pam beni ka buna nyɛ toom, hali ka di niŋ toom ti ti ni ti suhu gba ya chɛ ka ti baŋ ni hali Yisa Masia n nyɛ ŋun suhuri n tiri ti. Ni di chɛ ka di ŋɔ nyɛla bunseela din yɛn nyɛ wunsuhigu, amaa Yisa Masia nyɛla ŋun suhuri n tiri ti. Ya chɛ ka ti susi ti ba so ŋun be alizanda ni ti zaŋ puusigu niŋ i nuti ni, ni nyi chɛ ka Yisa Masia chana ti beebu ni. N duguma hali ti nini moya ni ti nya boroboro, ti nini moya ni ti nya dibu, ti nini moya ni ti nya beebu, amaa n duguma Yisa Masia yi chana, ŋɔni yɛn nyɛ ti labisibu ni ka ŋɔni n yɛn nyɛ sooli maa kukɔ, amaa ŋɔni lahi nyɛ nyɛvuli maa ni yɛlimaŋ ni. N duguma chana chɛ ka o nyɛla hali ŋun yɛn nyɛ si ti nintam. N duguma hali lala taabu saha ŋɔ n zaŋ hali daansi zasa n niŋ i nuti ni, hali ka ti zasa ni chana n paai i kasi ʒii maa ni di chɛ ka ti baŋsim din ŋɔ ka di bela ti zuri ni, amaa n duguma chɛ ka o n duguma a ŋɔ nya bunsesi ti beebu ŋɔ yɛ wulisi la. N duguma hali suŋum ti n labisi sokam di sa wunsusa n tu Yisa Masia yuli ni. Amen.